Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa alihi wa sahbihi, wa man tabi'ahum lillah, wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Yang sama-sama kita muliakan Al-Mukarram Al-Habib Dzulqarnain Al-Zahir serta putra beliau, para asatidz, para guru-guru agama, hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bih wa bi ulumih. Ats-tsalits kah? Ats-tsalitsu, yang ketiga dari rukun-rukun tayammum, mashul wajhi kullihi, menyapu wajah seluruhnya. Wala yajibu, dan tidak wajib, isalut turabi, menyampaikan debu, menyampaikan tanah yang berdebu, maksudnya, ila manabiti sya'ri, ke tempat tumbuh rambut. Kada wajib, wala yundabu, dan tidak disunatkan. Wajib kada, sunat kada. Kan? Jadi muha haja disapu waktu tayamum tadi. Nah, kacamata pacul. Nah, tapakakan ke sini. Ibaratnya tu debu nah. Nah, jadi debu kan ratakan dulu di situ. Terus ya. Jadi debu itu kita ratakan dulu misalnya di kartas atau di kain. Nah, jadi imbah nitu hanyar kita tapak. Nah, tapak kita kipikakan dulu nah, atau kaya ini kah? Bulih aja jua kipikakan. Nah, amun kaya ini kalu habis. Nah, kaya ini aja nah. Sekira jangan habis debu di tangan sini. Hanyar. Nah. Itu aja gin. Aduh, senang sampai nang rambut. Lagu nang sampai istinsak misalnya. Mahiut debu ke hidung. Tambah bakumur-kumur pulang. Ndak usah kaya itu. Adanya aja tuh. Asal muha tu tabasuh ha, tasapu ha. Nah, asal muha tasapu. Kada usah nang kaya udu tu, kada usah. Mun udu kan mesti sampai ke sini kan, sekira lebih apik kan. Nah, sini tu udu. Kalau tayamum ni anu aja, asal tasapu haja debu itu ka muha. Ar-rabi'u, yang keempat, mashul yadain, menyapu dua tangan. Wal kaifiyatul masnunatu, dan bermula cara yang disunatkan, fi mashil yadain, pada menyapu dua tangan, cara nang disunatkan, ayyadha'a, bahwa meletakkan seseorang, asabi'al yusra, akan jari-jari tangan kiri, wal ibhama, dan ibu jari, ala zahri asabi'il yumna, atas zahir jari-jari tangan kanan, siwal ibhami, selain ibu jari. Selain ibu jari. Bihaitsu, dengan sekira-kira, la yakhruju, tidak keluar, anamilul yumna, jari-jari tangan kanan itu, an musabbihatil yusra, dari musabbihah, jari telunjuk, al yusra, tangan kiri. Nah, ini nang sunat, nang sunat. Nah, ini nah. Bahwa engkau letakkan ini jari tangan kiri. Kita letakkan jari tangan kiri ini ala zahri asabil yumna. Zahir nih, zahir nah. Nang hirang nih zahir. Kita letakkan jari tangan kiri atas zahir jariji tangan kanan. Nah, kaya ini. Nah. Nah. Selain ibu jari, selain ibu jari. Nah, ini. Ini nang sunnah dulu. Bihaitsu, dengan sekira-kira, la yakhruju, la takhruju, tidak keluar, anamilul yumna, jari-jari tangan kanan kada keluar, an musabbihatil yusra, dari telunjuk tangan kiri. Ini telunjuk. Nah, sini nah. Nah, arti jari tangan kanan nang ini jangan keluar dari telunjuk tangan kiri. Ini telunjuk, ini telunjuk kalo nih. Kalo nah. Nah. Nah, ya kalo. Amun lain takaluar ngarannya. Sekira jangan, amun lain takaluar. Nah, sekira nah. Nah. Nah, ada. Kemudian ibu jari tinggal dahulu, ibu jari tinggal. Wa yumirruha, dan yumirruha, dia lalukan, maksudnya dia gerakkan, maksudnya sekira paham aja. Asa arti amarra yumir tu malaluakan, maksudnya menggerakkan. Wa yumirruha, dan menggerakkan dia, ha, akan jari tangan kiri tadi, digerakkannya alal yumna, atas tangan kanannya itu digerakkan, digerakkan. Nah, nah, digerakkan. Jangan diganaakan wara. Ini wara. Mau nih tuh. Digerakakan. Nah, fa idza balagal ku'a, apabila sampai dia akan ku', ni ku', lalatukan ni ku' ngarannya. Napa ngarannya? Bahasa Indonesia napa? Hah? Ingsil. Bila sampai ingsil kaya itu kan. Hah? Ingsil tangan. Fa idza balagal ku', apabila sampai dia akan ku', akan ingsil tangan. Itu kah? Han, kita ni kurang anu, kurang bahasa Indonesia, kurang kaya bahasa. Kalau orang Arab tuh, masya Allah. Ini aja nah, ada nah ku'. Fa idza balagal ku'a, apabila sampai dia akan ku'. Nah, dhamma atrafa asabi'ihi, merapatkan dia, merapatkan dia, atrafa asabi'ihi, akan ujung-ujung jari-jarinya, ila harfidz dzira', ke sisi hasta. Dzira' tu ya mirfaq. Ini nah. Jadi begitu kan ada asal kaya ini tadi. Asal kaya ini, begitu sampai ka ku', nah rapatakan. Nah, sakira sisi sini kana kacak. Nah, rapatakan. Dhamma, dhamma, merapatkan dia, atrafa asabi'ihi, akan ujung-ujung jari-jarinya, ila harfidz dzira', ke sisi hastaan. Al-mirfaq. Sisi nang mengiringi, nah, hasta sampai ke sini. Nah, sampai ke napa sini nih? Siku. Nah. Ini hastaan ngarannya, dzira' ini hastaan. Hastaan. Kalau syibrun kilanan, kalau dzira' ini hasta. Ini hastaan ngarannya nah. Sahasta kalau ini nih. Yalah, sahasta kalau bila saya ini sahasta. Nah. Sudah rapat nang ini, berarti kana sisi nih. Nah, lalu wa yumirraha, dan dia gerak-gerakkan itu jarinya tadi digerakkan ilal mirfaq, sampai ke siku. Nah, sampai ke siku. Nah, sudah sampai ke siku, tsumma yudira, kemudian dia memutar. Memutar. Batina kaffihi, akan batin telapak tangannya. Nih batin telapak tangan nang belum kana tadi. Tadi kan asal jariji haja. Asal jariji nang kana, nah sampai. Nah, kemudian dia putar batin telapak tangannya ila batni dzira, ke batin hastaan. Nah. Nah, ini nah batin hastaan. Ini batin, ini batin ngarannya. Nang putih ini batin, nang ini, ini batin hasta ngarannya. Ada nang ini, ini batin telapak tangan. Nah, jadi sampai ke sini putar. Nah. Nah, ini pulang nang main. Paham lah? Ini masih ditinggal nih, nih. Ibham ini masih ditinggal. Nah, ini masih ditinggal nih, nih. Kemudian wa yumirraha, dan dia gerakkan itu batin telapak tangan digerakkan, wa yumirraha, dan menggerakkan dia ha akan batin telapak tangan, batin kaf ngarannya. Wa yumirraha, dan dia gerakkan akan batin kaf, alaihi, atas batin dzira, digerakkan. Nah, digerakkan. Dia gerakkan rafi'an. Nah, ini nih. Rafi'an, hal keadaan maangkat, ibhamahu, akan ibu jarinya. Hal keadaan maangkat ibu jarinya. Ibu jari diangkat, Mas, eh? Ibu jari diangkat. Nah. Wa yumirraha, dan dia gerakkan akan batin telapak tangan, alaihi, atas batin dzira, rafi'an, hal keadaan maangkat dia, ibhamahu, akan ibu jarinya. Ibu jari diangkat. Nah, fa idza balagal ku', maka apabila sampai ingsil tangan, sampai kalau sini tadi ingsil tadi. Nah, amarra, dia gerakkan ibhamal yusra, akan ibu jari tangan kiri, ala ibhamil yumna, atas ibu jari tangan kanan. Nah, bila sampai ke sini, ini ibu jari tangan. Nah, lalu, nah, sit. Nah, paham lah? Nah, berarti tasapu sudah nang ini. Ini masih ditinggal nih, nih. Nah, lalu pindah pulang ke sini. Paham lah? Nah, ini ke kiri pulang. Wa yaf'alu kadzalik, dan dia memperbuat seperti itu dengan bil yadil yusra, dengan tangan kiri. Dengan tangan kiri. Tangan kiri apa? Ini pulang. Nah, sit. Nah, rapatakan. Sampai sini putar. Nah, nah, terus sana lagi. Nah, paham lah? Nah, sini. Nah. Ini dabu misalnya, dabu. Plak. Nah, tapak. Itu kipikakan. Sengaja aku bertayamum untuk membolehkan sembahyang. Selesai. Tapak lagi, nya kada di mustamal ini. Dabu ini kada di mustamal. Nah, nang di sini. Tapak lagi. Nah, sini. Sini. Nah, set. Nah, sampai ke siku, putar. Ini pulang main. Nah. Nah, terus. Ya kalo? Nah, terus. Terus, ini pusat tangan ke sini, nah, dulu, nah, tadi. Nah, hanyar, ini pulang main. Nah, nah, set. Nah, nah, habis. Tuh, atau handak kada ngalih, kada apa, ada jua. Imbah nang tapak. Nah, nah, sini. Nah, boleh aja langsung. Nah, nah, kada ngalih kada tuh, coba kada sesuai sunnah. Asa nah, nah, sudah putar, pulas-pulas kayak ini nah. Boleh aja. Tapi kada sesuai sunnah. Betul hanyar? Mana? Benar. Nah, pulang. Nah. Ada bapak. Tapi kada cara sunnah, kada cara sunnah. Misalnya kita masuk tangan, pacul talapas. Nah, kada boleh lagi mamulikakan. Tapak biasa pulang ka anu, ka dabu. Tak tapak dabu, sambung di mana talapas tadi. Nah, boleh aja kayak itu. Tapi artinya ini sakali manapak, nah, sagan tangan. Lalu nah, Pas talapas, takajut-kajut talapas. Talapas, berarti amun ini kada kawa lagi dipakai ini nih. Tapak baasa, tapak baasa dabunya nanti, tapak baasa, sambung di mana nang kita talapas tadi. Nah, kawa aja jua. Nah. Jadi kalau talapas tuh, nah, bagian muha. Tuh. Oh. Talapas, tapak baasa. Tapak baasa, nah, sambung. Nah, lagi. Nah, ya lah. Kalau talapas. Kalau di dinding, kita kawa jua umpat mazhab lain jua, misalnya kita garing di rumah sakit. Kita garing di rumah sakit, dabu kadada, kawa haja di dinding bangunan rumah sakit tuh. Jelas aja ada debunya, Bib ai. Karena berhubungan lawan tanah. Nah, jadi kawa haja di dinding baudu. Ini dinding ini masjid nih kawa di, nah, kawa haja dinding misalnya. Jadi kadada debu anu, tapi itu di luar mazhab Syafi'i pang. Tapi masih dalam lingkup mazhab ampat. Kawa haja setiap sesuatu nang berhubungan lawan tanah itu ada debunya. Ada debunya. Tapi kalau pesawat di udara kada berhubungan lawan tanah nitu. Kada berhubungan lawan tanah. Gitu. Jadi kawa haja di rumah sakit misalnya, anu, handak baudu batikap di dinding. Nah. Dinding. Aku berudu untuk memulihkan sembahyang. Kemudian pak lagi. Nah, set. Nah, sini. Nah, kemudian, nah. Nyala. Nah. Nah. Atau handak nyaman tadi kada apa, ada jua. Batikap nah. Nah, gusuk-gusuk. Nah, iyalah. Nah, ini aja ada ngalih kada, yang penting lilip dabunya di tangan. Nah, sambung pulang nah. Nah, lilip nah, gusuk-gusuk. Kalau perlu daki-dakinya minta keluar kira-kira jua. Cuma nang tadi tu cara sunnah, cara sunnahnya. Al-khamisu, yang kelima, at-tartibu, berurutan. Nah, tartib. Tartib tu beurutan, bainal mashatain, antara dua sapuhan. Ai la budda, tidak boleh tidak, min, dari, ayyamsahal wajha, bahwa dia menyapu akan wajah, awalan, mula-mula, tsummal yadain, kemudian kedua tangan. Jadi muha dulu, hanyar dua tangan. Kada mau dua tangan hanyar muha, terbalik nitu. Sunanut tayammumi, sunat tayammum. Dhabituha, bermula dhabit sunat tayammum, kullu sunnatin, tiap-tiap sunat, min sunanil wudu'i, dari sunat-sunat wudu, yumkinul ityanu, yang memungkinkan manggawi. Ityan tuh asal tuh mendatangkan, manggawi maksudnya, sekira paham. Setiap sunat daripada sunat wudu, yumkinul ityanu, nang memungkinkan manggawi, biha, dengan sunat, nang memungkinkan manggawi, biha, dengan sunat wudu, fit tayammumi, pada tayammum, fahiya sunnatun, maka itu sunat jua. Nah, itu haja dhabitnya nah, kesimpulannya nah. Setiap sunnah nang ada dalam wudu, nang kawa digawi dalam tayammum, maka hukumnya sunat jua digawi. Nah, itu kesimpulannya. Illa tatslitsa, kecuali maniga kali. Nah, kalau wudu waktu mambasuh muha sunat tiga kali, tayamum kada. Wa takhlilal lihyati, dan menyelat-nyelat janggut. Kalau wudu sunat bagi urang nang bajanggut diselat-selati, tayamum kada perlu. Amun kaya istinsyak, memasukkan banyu ka hidung, nyata kada kawa jua. Mau kawalah dabu dimasukkan ka hidung. Nang kaya bakumur-kumur, kawalah jua? Kada kawa. Wa yazidu fit tayammumi, dan yazidu fit tayammum, melebihi pada tayammum itu khamsatu sunan, lima sunat. Nang di wudu kadada. Pertama, tafrijul asabi', merenggangkan jari-jari. Merenggangkan jari-jari waktu manapak dabu tu, jari ranggang, nah, plak. Nah, jadi berenggang waktu manapak ka dabu itu. Itu satu. Itu di wudu kadada. Yang kedua, takhfifut turab ba'da dharbi, meringankan debu sesudah memukul. Sesudah memukul, sesudah menapak debu, sunat ditakhfif, diringankan, dikurangi debunya. Kaya ini nah. Nah, atau kaya ini. Waja kaya ini atau kaya ini. Nah, itu. Jangan kaya ini. Habis debunya kena. Yang ketiga, alla yarfa'a yadahu anil udwi, bahwa tidak mengangkat dia akan tangannya, anil udwi, dari anggota, hatta yutimma mashah, sehingga dia sempurnakan sapuhannya. Atau manyapu tangan, jangan diangkat-angkat tangan nang ini dari nang disapunya tadi sampai sempurna basuh tangan. Amun talapas, mun talapas pang, pukul baasa, plak, pukul baasa, sambung. Nah, paham lah? Sambung. Yang keempat, naz'ul khatam, mencabut utas, li awwali darbatin, untuk awal pukulan. Itu sunat karena awal pukulan itu untuk wajah. Nah, untuk wajah. Jadi mencabut utas atau gelang jam itu sunat. Li'annahu, karena bahwasanya awal pukulan, awal memukul debu itu, li'annahu, karena bahwasanya, la yajibu, kada wajib, isalut turab, menyampaikan tanah nang ada debunya, ila ma tahtal khatim, ke sesuatu di bawah utas, fid darbatil ula, pada pukulan pertama. Untuk pertama itu kada wajib menyampaikan tanah ke di bawah utas tadi, karena pukulan pertama sagan muha. Wa amma naz'uhu fid darbati tsaniyati, adapun mencabut utas pada pukulan kedua, fawajibun, maka hukumnya wajib. Idza kanal khatimu, wajibnya tu gin, idza kana, apabila adalah, al khatimu, utas itu, yamna'u, mencegah, wusulat turabi, sampainya tanah yang berdebu, ilal basyarah, ke kulit. Tapi kalau utasnya lunggar haja, kawa haja diputar-putar utasnya tadi, sampai haja tanah ka kulimbit. Nah, kada wajib jua mencabut utas, tapi baik dicabut jua pang. Kama qala sahibu Safwati Zubad, sebagaimana berkata pengarang Safwati Zubad, wa naz'u khatimin li ula tudrabu, dan sunat mencabut utas bagi pukulan, li ula, bagi yang pertama, tudrabu, dipukulkan. Bagi nang pertama dipukulkan tangan untuk meambil debu tadi, nah, itu mencabut utas sunat. Amma li tsani darbatin, adapun bagi yang kedua dari pukulan, pukulan meambil debu tadi, itu fayajibu, wajib hukumnya. Fayajibu, maka wajib mencabut utas karena untuk membasuh, untuk menyapu tangan. Yang kelima, alla yamsahat turaba, bahwa tidak menyapu dia akan tanah, an a'dha'it tayammumi, dari anggota-anggota tayamum. Artinya jangan dihilangakan tanah dari anggota-anggota tayamum, nang di muha, nang di tangan, hatta yafruga, sehingga selesai dia, minas sholati, daripada sembahyang. Nah, itu sunat nita. Saksi kena hari kiamat. Sama nang debu-debu nang di dahi ketika kita sujud, jangan dihilangakan jua nitu tuh. Mun kawa itu jadi saksi kena hari kiamat. Nah, kemudian ahkamul jabirah, hukum jabirah, hukum beparban. Nah, kaya apa wudunya urang nang beparban? Maka kada kawa dipacul-pacul parbannya karena luka bila dicabut, bila dipacul parban, cagaran artinya napa? Cagaran lambat wagas luka, cagaran lambat karing luka. Nah, kaya apa hukum parban nang itu? Wallahu a'lam. Sair. Beb. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. يا إمام الرسل يا سندي، أنت بعد الله معتمدي، فبدنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي. يا إمام الرسل يا سندي، أنت بعد الله معتمدي، فبدنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي. عين وليس ترى مثل طه في غرام بشر خير ما فوق ثرى أثرا طاهر الأنساب والشيم. يا إمام الرسل يا سندي، أنت بعد الله معتمدي، فبدنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي. يا ابن عبد الله يا ابني، يا ملاذ الخائفين، عجل نصرة يا أكرم الرسل، وبغوث حل لي عقدي. يا إمام الرسل يا سندي، أنت بعد الله أشرف الرسل الأطايب وتعم الآل جمعا ما بدا نور الكواكب. جمالا قد تجلى بالمشارق والمغارب مرحبا أهلا وسهلا بك يا خير الحبايب. صلوات الله تغشى أشرف الرسل الأطايب وتعم الآل جمعا ما بدا نور الكواكب. جمالا قد تجلى بالمشارق والمغارب مرحبا أهلا وسهلا بك يا خير الحبايب. صلوات الله تغشى أشرف الرسل الأطايب وتعم الآل جمعا ما بدا نور الكواكب. جمالا قد تجلى بالمشارق والمغارب مرحبا أهلا وسهلا بك يا خير الحبايب. صلوات الله تغشى أشرف الرسل الأطايب وتعم الآل جمعا ما بدا نور الكواكب. شريع الأصل والنبي كفيل للنوائب أتى كل عاص أنت مأوى كل تائب. صلوات الله تغشى أشرف الرسل الأطايب وتعم الآل جمعا ما بدا نور الكواكب. وله الشكر على ما قد حبانا من مواهب. يا كريما يا رحيما جد وعجل بالمطالب. صلوات الله تغشى أشرف الرسل الأطايب وتعم الآل جمعا ما بدا نور Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن تبعهم لله، ولا حول ولا قوة إلا بالله، أما بعد. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه. ومن ذلك, setengah dari kemuliaan atau keutamaan sembahyang, أن الصلاة, bahwasanya sembahyang, تمنح المصلي, memberikan akan orang nang sembahyang, عفو الله تعالى, akan kemaafan Allah, ورحمته, dan kasih sayang Allah, ورضوانه, dan keridhaan Allah. فعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, maka dari Abdullah bin Umar bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, الوقت الأول, bermula waktu pertama, من الصلاة, dari sembahyang, رضوان الله, keridhaan Allah. والآخر, dan waktu terakhir, عفو الله, kemaafan Allah. Cara kita aja tuh, bila kita handak diridai Allah, sembahyang di awal waktu. Jadi ujar paguruan, bila kita kada kawa berjemaah, amun berjamaah tuh nyata sudah di awal waktu orang kan di masjid, di langgar tuh. Paling tidak kita sembahyang di awal waktu barang. Walaupun saurangan, tapi kita mendapatkan ridha Allah. Kalau di akhir waktu, kemaafan Allah, arti urang nang dimaafin apa? Berarti salah lah. Salah tapi dimaafi. Tapi dimaafi. Tapi tetap sembahyang itu baik, artinya napa? Bila di awal ridha, bila di akhir maaf. Baik aja artinya. وجاء, dan mendatang habar, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, bahwasanya Nabi bersabda, أول الوقت رضوان الله, awal waktu sembahyang itu karidaan Allah. ووسط الوقت, dan bermula pertengahan waktu, رحمة الله, rahmat Allah. وآخر الوقت, dan akhir waktu, عفو الله عز وجل, kemaafan dari Allah. ومن ذلك, setengah dari kemuliaan sembahyang, أن الصلاة, bahwa sembahyang, فيها, pada sembahyang itu, مباهاة رب العزة. مباهاة رب العزة, membanggaakan Tuhan nang punya kemuliaan, ملائكته, akan malaikat-malaikatnya, بالمصلي, dengan urang nang sembahyang. Jadi urang nang sembahyang itu dibanggaakan ulih Tuhan kepada malaikat-malaikatnya. Dibanggaakan Tuhan. Paguruan haja bangga lawan kita. Kayapa kita? Paguruan tuh bangga lawan kita. Kayapa kita? Apalagi ini Tuhan nang bangga lawan hambanya. Dibanggaakan Tuhan di hadapan malaikat-malaikat. Kita kada membayangkan itu. Sekira kita ni semangat ketika sembahyang nitu. Tuhan berbangga lawan kita kepada malaikat-malaikatnya. Kalau paguruan tuh bangga lawan kita, bahagia kada kita? Artinya ada istilah tuh, mencintai paguruan itu satu kemuliaan. Tapi kalau dicintai paguruan itu satu keistimewaan. Nah, kalau kita cinta lawan guru, kemuliaan bagi kita. Tapi kalau guru nang cinta lawan kita, tu keistimewaan tu. Seperti Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari kan. Beliau punya guru Kiai Khalil Bangkalan Madura. Nah, Kiai Khalil Bangkalan Madura ini wali, mulai lagi halus wali, bekeramat. Karena itu kada heran kalau sidin punya murid wali berataan jua. Punya orang nang dididik sidin itu, nang bujur maasi lawan sidin, baadab lawan sidin, bukan hanya jadi kiai, jadi ulama, jadi wali nang bekaramat. Tu Kiai Khalil Bangkalan tu, gurunya para masyayikh, gurunya para aulia di Jawa. Kiai Khalil tu. Nah, di antara murid sidin nang dibanggakan sidin adalah Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Jadi waktu Hasyim Asy'ari mangaji lawan Kiai Khalil Bangkalan itu, Kiai Khalil ni berkhidmat, Kiai Hasyim ni khidmat aja, mengabdi aja, tukang gaduh kuda, kuda paguruan, tukang rawat kuda, tukang rawat kabun, tukang isi banyu, timba. Bahari kan kadada pang masin sedut, masin banyu, apalagi leading PDAM ni kadada. Jadi mesti diisii tong banyu paguruan, sagan sidin mandi, sidin baudu, macam-macam. Nah, itu Kiai Hasyim tu gawiannya itu. Sampai suatu hari Kiai Khalil, Kiai Hasyim ni melihat, Kiai Hasyim ni melihat apa, paguruan ni sedih, cepat. Nah, ini napa pian guru sadih? Ujar Kiai Khalil, utas biniku yang merupakan cincin pernikahanku gugur tuh ke dalam sapiting, ke dalam sapiting WC. Nah, akhirnya apa? Kiai Hasyim cepat tanggap, sigap, kada perlu perintah, langsung membuka sapiting nitu, menguras isi sapiting nitu, lalu sidin apa nih, mengikih nah, kaya sapiting dikuras, dicari cincin bini paguruan nitu. Akhirnya dapat. Ada kisah ai. Akhirnya nah guru, cincin paguruan sudah dibasuh. Apa ujar Kiai Khalil? Aku ridha lawan ikam, aku ridha lawan ikam. Dan aku doakan ikam jadi orang besar. Akhirnya apa? Ketika Kiai Khalil ini ada kedatangan tamu yang merupakan pimpinan pondok pesantren, pimpinan pondok pesantren handak mancari minantu, handak mancari minantu. Nah, jar Kiai Khalil, ini cagaran jadi minantu kiai besar punya pondok pesantren, cagar menggantiakan. Jar Kiai Khalil, ada ai tuh dikiau sidin, Hasyim, Hasyim, Hasyim. Hasyim Asy'arinya masih nang artinya nang di bekutat di belakang rumah aja, menggaduh kuda paguruan. Wahini anggap motor, sapida motor paguruan. Nah, itu haja gawian, maisi banyu, tong banyu, macam-macam, kabun. Ada belajar kada, tapi dasar khidmat ke paguruan bujur. Habis waktunya untuk khidmat lawan paguruan. Dikiau, ini ada Pak Kiai ini mancari minantu sagan anak sidin. Kaya apa Sim, siap jua kah Sim? Nah, dalam hati Hasyim Asy'ari ini kaya apa? Artinya bepadah kada, kada beadab lawan paguruan. Bepadah artinya siap. Kaya apa? Pak Kiai ini pasti mencari minantu nang alim. Sementara seorang kada belajar napa-napa, disuruh khidmat haja, khidmat haja. Nah, tapi nang ngaran urang adab lawan guru diam. Tasarah, tasarah guru aja, tasarah panjenengan, ujar urang Jawa kan, panjenengan, tasarah pian haja ulun. Nah, itu haja adab lawan guru tuh, kada punya nang membahas ini tuh kada. Nah, jadi jar Kiai Khalil, ayo ikam bulik dulu. Kena bila sudah siap Hasyimnya, kena 2-3 hari, kena ada ai kada menyuruh ke sana. Nah, akhirnya apa? Bulik. Nang kiai nang ini nih bagarunum di hati, artinya aku mencari nang santri nang alumni, nang sudah tamat, nah, nang disurung susuruhan, membantu, kaya apa? Nah, Kiai Hasim nih masih bingung jua, apa kahandak paguruan nih. Dalam kebingungan itu, malam harinya Kiai Hasim Asy'ari ini nang masih halus nih, didatangi dalam mimpi itu, didatangi oleh Imam Syafi'i. Didatangi Imam Syafi'i. Seakan-akan dalam mimpi itu, nah, ini nang peristiwa Isra Mi'raj sama nih kejadiannya nih. Jadi selama 40 tahun dalam mimpi tuh, selama 40 tahun dilajari oleh Imam Syafi'i fikih. Fikih Syafi'i. Kitab-kitab fikih Syafi'i. Imam Syafi'i langsung melajari itu dalam mimpi selama 40 tahun. Tapi ini alam mimpi, lain alamnya sudah. Begitu bangun, sama-sama alam dunia. Tapi di alam mimpi, selama 40 tahun belajar. Malam kedua, datang Imam Bukhari, melajari hadis Bukhari, hadis Nabi selama 40 tahun. Melajari hadis. Karena itu Hasyim Asy'ari itu hafal Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Tirmizi, Nasai, Ibnu Majah, hadis nang Kutubus Sittah itu hafal. Karena Imam Bukhari melajari langsung dalam mimpi. Nah, begitu malam ketiga, datang pulang Imam Ghazali melajari tasawuf. Makanya Imam Syafi'i itu, makanya Kiai Hasyim Asy'ari itu luar biasa karena nang melajari langsung tasawuf Imam Ghazali. Dan masing-masing 40 tahun, 40 tahun ini, tapi dalam mimpi. Nah, lalu begitu siang hari ketiga, ujar Kiai Khalil, saya ikam tulak anu mintuha ikam. Nah, dan ditulisi surat, artinya kepada mintuha atau calon mintuha, ikam jangan ragu-ragu dengan keilmuan daripada Hasyim Asy'ari. Karena inya sudah belajar 140 tahun, 120 tahun. Selama 120 tahun kepada Imam Syafi'i, Imam Bukhari, Imam Ghazali. Hari paguruan tahu, walaupun kada bekisah. Nah, bila kada percaya, buktiakan ha. Begitu artinya sampai ka anu, kan selaku pengasuh pesantren, bujurkah kadakah minantuku ni alim, ujar Kiai Khalil. Ditisai kitab nang ganal-ganal, bacaakan di hadapan murid daripada pengasuh pesantren mintuha tadi nah. Nah, mintuha bisi majelis, bisi murid, bisi disuruh menggantiakan. Uma mencaracat membaca kitab. Hadisnya, tasawufnya, paham. Itu berkahnya berarti ujar Guru Sakumpul. Kalau kita handak ilmu, belajar ilmu. Kalau handak kasyaf, amalakan wirid paguruan. Amun handak keramat kemuliaan, berkhidmat lawan paguruan. Nah, itu. Jadi di Martapura tu bila waktu paguruan, artinya sambil membangun guru tu Ayah Jarkasi tu. Jadi kami malam-malam kadang-kadang nyamannya guring digarak, datang batu, datang pasir. Nah, bangunan, gotong royong, maangkuti batu mulai ini anu pang, apa, di atas aspal turun, ini antara sela-sela jembatan Kambar tu nah, situ asrama Ayah Jarkasi itu turun tu, turun, turun, makanya turunnya apa, pada aspal tu tinggi, pada betangga turunnya itu nah, bejalan pulang. Kamana nang cagaran dibangun, maangkut batu, maangkut pasir, maangkut napa material tu. Niat kada pada khidmat lawan paguruan. Bahari di Barabai itu waktu bila acara guru tuh saban hari Selasa, malam Selasa kan nang surung sintak. Aku lawas tuh itu menggawi itu. Di menyurungi buhan habaib, kena bila sudah makanan, kena diambili pulang, dibawa ke pembasuhan. Ada baupahan kada, ada baduitan kada, tapi kita tuh asa senang kawa khidmat lawan guru semampu kita. Nah, imbah nitu suruh sidin maajar kan, niatakan khidmat, khidmat paguruan niat maajar pulang. Nah, sampai di sini ni niat kada apa kada jua, niat khidmat lawan paguruan, menyebarkan ilmu paguruan. Nah, itu. Kita khidmat tuh sesuai kapasitas kita aja. Kaya kita misalnya kada bisa urusan listrik, masa khidmat urusan listrik, satrum nar ai. Nah, kita suara kada baik, khidmat paguruan mangancang-ngancang manyair-nyair. Ya ima, padahal itu tatawakan. Iyalah, suara sumbang misalnya. Suara sumbang, lalu handak khidmat paguruan liwat suara panyairan jua. Menyupanakan paguruan nar ai jadi ini tuh. Bisa menarbang, khidmat lewat tarbang. Jangan kuler bila acara guru tuh menarbang, catuk napi nagalai nah aja. Tapi dapat amplopnya bisa mangatai. Nah, gitu. Mun kami bahari ada di istilah baduduitan, bujuran itu. Jadi nang apa situ? Sampai guru tuh nah manyuruh, ada guru, Guru Wahab, sidin tuh kan baisi toko sagan bini sidin di pasar. Nah, sembahyang hajat, baca salawat kamilah tuh berapa ratus kah? Kadada ai kami nang handak duit amplop. Kadada tu pang. Niat ngan khidmat pang. Kalu ai, berapa amplopnya guru jar. Kadada. Kadada baamplokan ai. Nah, khidmat. Sampai sebelum di Bungin, sebelum pindah ke Bungin nih, sebelum ada perintah nang batatap di Bungin nih, kita bulak-balik, Barabai, Paringin, Barabai, Paringin. Ada setahun labih tuh nang kadada ai. Artinya kalau misalnya sebulan sekian diberi, kadada, kadada. Tapi kita niat khidmat tadi lawan guru. Alhamdulillah nang datang tuh alahan pada nang dikira-kira. Punya yakin aja. Bila maasin paguruan, Guru Danau tuh, Allah yarham, mudahan Allah merahmati sidin. Itu bukti urang maasi paguruan. Sidin diminta urang badakwah ka Tanjung. Nah, kada wani lu sidin maihakan. Datang ka Sekumpul, ka Guru Sekumpul, kaya apa guru? Ya Guru Sekumpul, ikam baisi duit berapa gerang? Tangah 200 juta guru ai jar. Tangah 200 duit bahari. Wahini tangah 2 M kira-kira. Nah, hanyar diizinakan guru beduit. Sugih sudah. Nah, itu pesan guru, pesan guru, pesan guru ikam bila berdakwah jangan baamplokan, jangan beduitan. Ya guru tuh, Guru Danau tuh masih banar Guru Sekumpul tuh. Sidin ke mana haja diundang urang, ke mana kah? Kada mau diampluki, kada mau diberi makani sidin. Itu kita luar biasa gitu. Diampluki kada, diberi makani kada, kada mau. Makan tuh sidin besangu saurang, makan di motor. Sakit lah sidin. Ini sakit kada, sugih banar sidin. Motor haja baganti-ganti. Maka Alphard-Alphard tarus. Apa tuh sapuganya tangah 2 miliar tuh. Banyak bisi motor sidin. Presiden datang, apa siapa? Buhan menteri-menteri, buhan gubernur, bupati. Urang maasi lawan paguruan tuh lihat ya. Nya masalah anu tuh beda-beda pang. Ada guru tu nang kada meriakan becilingan. Ada jua nang becilingan itu kanapa? Untuk memberikan kesempatan urang untuk baamal jariah. Nah, amun baamal kaini nah kita lah. Kaya misalnya, nah guru ulun baamal jariah 2500, tajulungi lah. Nah, kita bisi duit 2500, datang ka wadah guru, "Guru, ulun handak baamal jariah, lawan pian manyumbang sagan pesantren 2500, tajulung lah kira-kira?" Tajulung lah? Nah, kada tajulung. Jangankan 2500, 10.000 gin tajulung lah? Anu guru nang malajari ikam. Nah, lalu itu memberi kesempatan urang nang itu tuh nah. Sakira urang-urang fakir miskin itu, nang urang nang kada baduit tu kawa jua bawakaf, baamal jariah. Dan inya kada supan, lalu dibuatlah kacilingan. Nah, jadi samuaan ada, ada haja dalilnya jua. Nang jelas, nang mana, nah, istilahnya tuh masyrab, sumber ilmu kita, ambilan kita di situ. Oh, kita guru kita nang kaya ini, kita umpati kada salah. Guru nang ini, nang penting jangan menyalahakan. Guru nang bacilingan, jangan disalahakan oleh guru nang kada bacilingan. Oh, guruku kada bacilingan, sidin kada cinta dunia. Tuh guru situ bacilingan, nih itu nang salah. Nih itu nang salah. Nang salah tu nang manyalahakan, nang maniwas. Urang kada tahu ilmunya, urang tahu palapasannya, niat urang tahu, oh maandak. Nah, jadi kisah tadi nang kaya guru apa, Kiai Hasim tadi nah, dibanggakan oleh guru sampai Kiai Khalil itu sidin menjadi murid daripada Kiai Hasim. Begitu Kiai Hasim Asy'ari ini buka majlis, bila bulan puasa itu Kiai Hasim ini buka majlis khatam Bukhari selama sebulan. Bukhari itu nang kaya I'anah tu nah, ampat jilid tu. Khatam sabulan aja dibaca. Jadi nang hadir tu buhan kiai-kiai, ulama-ulama besar di Jawa. Hadiran barataan, kecuali hanya nang beberapa nang kada hadir kawa dihitung jari. Bahkan waktu itu para kiai itu merasa malu bila kada umpat mengaji kepada Kiai Hasim. Sabulan tamat, Bukhari sabulan tamat, dapat sanad ijazahnya. Nah, nang maulah takajut tu, tiba-tiba Kiai Khalil datang jua. Kiai Khalil datang. Nah, datang. Jadi Kiai Hasim ni ada anu ngaran paguruan ada. Pian aja guru membaca. Jar Kiai Khalil, kada. Bujur bahari ikam muridku. Wahini aku murid ikam pulang. Wahini aku murid ikam pulang. Akhirnya, ayo sudah belajar. Imbah tuntung, kembali ke asrama, disiapakan kan di asrama. Kiai Hasim ini kada nyaman paguruan bagabung lawan nang lain-lain, disiapakan kamar khusus sagan paguruan. Jar Kiai Khalil, kada, aku umpat bagabung nang murid santri-santri lain haja jua, sama urang haja. Sama urang haja. Jar Kiai Khalil jua nih. Aku santri di sini, sama urang haja jua, aku murid di sini. Jar Kiai Khalil. Jadi kaya apa jar Kiai Hasim paguruan ni jua. Ayo ai, jar Kiai Hasim. Napa pian di sini murid kah? Ya, jar Kiai Khalil. Berarti ulun mah napa? Guru, nggih. Berarti napa? Setiap murid wajib maasi lawan paguruan kalo. Maka ulun sebagai guru pian sekarang memerintahkan pian harus bagana di kamar khusus. Nah, itu. Itu pintar paguruan, murid kanan paguruan. Nah, jadi jar Kiai Hasim, ulun perintahkan pian guring di kamar khusus, makan disiapakan, nah, baju ditapasakan. Ini perintah guru kepada muridnya. Nah, kada kawa lagi Kiai Khalil bakutik jua. Belajar. Nah, sampai nah waktu sembahyangan, bajujuungan siapa jadi imam. Nah, akhirnya Kiai Khalil, Kiai Hasim bakalah. Sampai tuntung sembahyangan, berebut maambilakan sandal jua. Kiai Khalil maambilakan sandal, Kiai Hasim maambilakan sandal. Nah, bagan basusurungan. Nah. Artinya paguruan tuh sebangga nang itu lawan murid sampai handak diakui sebagai murid daripada bakas murid surang. Ya, Pak. Karena si murid jua pang liwar baktinya lawan paguruan. Nah, ini Tuhan bangga lawan urang nang sembahyang nah. Ayo. Kaya apa kisah? Guru haja bangga lawan murid. Luar biasa, apalagi ini Tuhan bangga lawan urang sembahyang, tapi urang sembahyangnya kena aja. Ulingas, ulingas, palingas, palingas, palingas. Yo, ke mana-mana. Mata sirit ke sana, sirit kemari, sirit ke situ. Ada cewek, ada cewek. Oh. Fa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, maka dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, bahwa Rasulullah bersabda, "Yata'aqabuna fikum," silih berganti pada kalian. Wa fi riwayah, wa fi riwayati Ahmada, pada riwayat Ahmad, "Innal malaikata," sesungguhnya malaikat, "yata'aqabun," silih berganti mereka malaikat, "fikum," pada kalian. Yata'aqabun tu arti yatanawabun, ya silih berganti. Nah, yatanawabun, silih berganti, malaikatun bil lail, malaikat di malam hari, wa malaikatun bin nahar, malaikat di siang hari. Silih berganti, nang tugas malam, nang tugas siang. Wa yajtami'un, dan berhimpun mereka, fi salati subhi, pada sembahyang subuh, wa salatil asri, dan sembahyang asar. Tsumma ya'rujul ladzina batu fikum, kemudian naik orang-orang nang bamalam mereka, fikum, pada kalian. Fayas'aluhum rabbuhum, maka bertanya akan mereka oleh Tuhan mereka. Tuhan betakun lawan malaikat, wa huwa, Tuhan, a'lamu, lebih tahu sebenarnya, bihim, dengan mereka. Padahal Tuhan lebih tahu. Tapi Tuhan handak membanggaakan nih, membanggaakan orang-orang nang sembahyang di hadapan malaikat. Jadi Tuhan betakun. Fayaqul, maka berkata Tuhan, "Kaifa taraktum ibadi?" Bagaimana kalian meninggalkan hamba-hambaku? Kaya apa hamba-hambaku buhan ikam tinggalakan di dunia, jar Tuhan? Fayaqulun, maka berkata malaikat, "Taraknahum," kami tinggalkan mereka, "wa hum yusallun," mereka haratan sembahyang. Kan malaikat haratan kita sembahyang subuh, nang tugas malam tu naik, karena malaikat nang tugas siang turun. Nah, jadi waktu sembahyang subuh tuh, pertemuannya tuh, nang tugas malam naik, nang tugas siang turun. Jadi jar malaikat nang tugas malam waktu naik tuh lapor, mereka sembahyang, Tuhan ai, kami tinggalakan haratan sembahyang subuh. Wa atainahum, dan kami datangi mereka, wa hum yusallun, mereka sembahyangan jua. Kena nang anu, nang apa, nang tugas malam kena turun waktu asar, haratan sembahyang jua. Haratan sembahyang jua. Nang tugas malam tuh turun waktu asar, haratan sembahyangan tuh, haratan sembahyangan, kaina naik waktu subuh, haratan sembahyangan jua. Itu artinya urang-urang tu maintai nitu nah, iya nang Guru Sekumpul wafat itu dipatak itu waktu azan asar. Ini rahasianya, karena itu pertemuan malaikat. Maintai nitu nah waktu azan asar. Kita beberapa kali betamu nang tuan guru nang meninggal tu nitu. Guru Sekumpul nyata ya jua. Jadi bukan nang diazanakan nang sebenarnya nang waktu jenazah masuk kalian diazanakan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nang hibat nitu maintai azan, bujur azan nitu nah. Jadi pas azan asar, masukakan ka liang lahat. Karena waktu azan asar tu turunan malaikat nang bertugas malam turun, malaikat nang bertugas siang naik. Nah, tu perkumpulan tu banyak dihadiri malaikat. Itu waktu nang azan asar maintai itu nah. Bukan azan bedahulu. Begitu, Pak. Allahu Akbar, Allahu Akbar, diazanakan. Tu azan manyaurangan, paling jam 2 azan jua lah. Ada diazanakan kada apa-apa ai. Cuma nang diintai urang ni, ini hadisnya nini nah. Diintai urang tu. Karena pertemuan malaikat, malaikat tu urang nang disayangi Allah Ta'ala, nang kada sing maksiatan. Masalah asar ni jam berapakah didudiakan? Sampai selesai, sampai selesai hanyar baasarnya, azannya dahulu. Azannya dahulu. Kena tuntung mamatak, manalakin, hanyar baasaran. Kaya di Sekumpul kaya itu tuh. Bagus nitu tuh. Tapi ini jarang pang digawi di banua kita ni, jarang manggawi ini. Padahi keluarga, nah, bila mati aku misalnya mamuat ka liang lahat tuh pas azan asar. Wah, luar biasa nih hadisnya nah. Jadi begitu azan, kena sembahyang tuh bedudi kada apa, jam 4 kah sembahyang. Banding niat sembahyang, ada niat mananggalakan sembahyang ada. Ya semalam waktu guru Sekumpul meninggal tuh, kan sembahyang mulai jam berapa tuh sampai habis juhur tetap bersambung terus tuh sampai waktu asar, parak asar, dibawa ke kubur pemakaman sidin, tempat sidin cagaran dipatak. Bagana dahulu tuh sampai waktu asar masuk. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, sambil dimasukakan tuh jenazah guru tuh ka liang lahat. Nah, tuntung azan, tuntung azan, kada sing ngamatan kada sampai selesai proses pemakaman. Nah, proses pemakaman sudah tuntung talqin, beres, hanyar kamat, hanyar sembahyangan asar. Amun kita di banua ni, intai azannya aja. Mun manahan-nahan jangan kamat, kada kawa jua masigit urang. Kecuali di Bungin sini. Nah, misalnya aku habis umur, misalnya kan. Nah, kawa aja. Madang, jadi pas azan asar, masukakan ka liang lahat. Jadi kita ni ingat mati, karena memang mati itu pasti, Bang. Nah, mati itu kita takutan, ya mati. Kita kada takutan, ya mati jua. Nah, Bapang, kita siapakan ai diri kita cagaran menyambut kematian itu. Kaya apa sekira kita mati beiman. Sekira imbah mati itu nah, nang kaya apa kita siapakan kehidupan sudah mati ini tuh. Karena itulah sebenar-benarnya kehidupan kita. Nang iyanya nitu am, imbah mati ni kaya apa kita. Mun nang sebelum mati ni kaya mimpi aja. Ini kena nih. Kita nih masih belum mati, kini kaya mimpi aja, karena begitu mati hanyar kita tabangunan. Oh, aku pernah hidup di dunia, nang kaya-kaya ini kalakuan, nang kaya-kaya ini, kaya mimpi pang lagi. An-nas niyam, fa idza matu intabahu. Manusia tu seperti guring nih. Nang tamimpi jadi urang sugih, tamimpi jadi ini, jadi, fa idza matu, apabila mati, intabahu, terbangun mereka, tersadar mereka. Begitu mati saurang di alam kubur sudah, babulik kada kawa lagi. Babulik kada kawa lagi. Tinggal nang saurang ha lagi mempertanggungjawabakan gawian-gawian saurang selama di dunia nang ini. Nah, jadi itu sebenarnya itu salah satu nang di Martapura rancak digawi urang maintai, maintai azan asar ketika memuat jenazah. Karena di situ disaksikan oleh malaikat, malaikat nang turun bertugas malam, turunnya waktu asar, malaikat nang mulai subuh menjaga kita naiknya waktu asar jua. Jadi banyak disaksikan oleh malaikat-malaikat. Wa min dzalik anna shalata fiha silatul abdi bi rabbih. Setengah kemuliaan sembahyang, bahwa sembahyang, fiha, pada sembahyang itu, silatul abdi, hubungan seorang hamba, bi rabbihi, dengan Tuhannya. Tarfa'ul hujuba, maangkat sembahyang itu akan dinding. Bainal musalli, antara urang nang sembahyang, wa baina rabbih azza wa jal, dan antara Tuhannya azza wa jal. An Abi Umamah radhiyallahu anhu, daripada Abi Umamah radhiyallahu anhu, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, innal abda, bahwasanya seorang hamba, idza qama fis salati, apabila dia bangun pada sembahyang, kalau hamba tu berdiri sudah sembahyang, futihat lahul jinan, dibukakan baginya surga-surga. Tinggal kita ha lagi, yakin kada? Nang ujar Nabi nih. Artinya kalau orang sudah yakin nang kaya itu tuh, nya bahagia banar tuh pang. Ketika sembahyang tuh bahagia banar tuh pang. Bila sudah bahagia nitu, kena hadangnya anugerah-anugerah lain menyusul, bisa tabukaan hijab, dilihatakan surga. Wa kusyifat lahul hujub, dibukakan baginya dinding-dinding, hijab-hijab, bainahu, antara dia, wa baina rabbih, dan antara Tuhannya. Tabukaan dinding antara inya dan antara Tuhan. Wastaqbalathul hurul ain, dan istaqbalathul hurul ain, mahadapi akan dia bidadari-bidadari. Pokoknya caka nampak tu lah urang-urang nang sembahyang nitu tu dihuyungi bidadari. Tapi kita lain alamnya pang. Lain alamnya. Nya bidadari itu bidadari nang cagaran bini, bini jua. Nya bidadari itu dalam Al-Quran disebut hurun maksurat. Hurun maksuratun. Di Quran, hur itu perempuan-perempuan galak-galak matanya, maksurat itu nang terbatas pandangannya hanya kepada suaminya. Jadi kelebihan bidadari itu pandangan matanya hanya kepada lakinya. Nya tahu, ni cagaran lakiku. Nitu pang tarus. Jadi bila si laki ni haratan sembahyang, dihimatinya mancangangi. Uma lakiku sembahyang. Uma lakiku sembahyang. Uma lakiku takantuk-kantuk sembahyang. Tarabah-rabah ka paguruan. Ini subuh, kisahnya subuh. Galak bidadari menawaakan ta. Nah, senangnya lakinya sembahyang ya, Pak. Nah, sarindu banarnya handak bedapat lakinya. Ya, seandainya diizinakan Tuhan betampainya ke dunia nih. Ma lam yamtakhit, selama kada mamaus hingus. Selama kada mamaus hingus tu sembahyang bahingus. Ya nitu apa? Anak kawan pulang hingusnya. Ma lam yamtakhit, selama kada mamaus hingus. Au yatakhanna, atau yatakhanna berdahak. Yatakhanna itu mengeluarkan dahak. Jadi kalau bedahak, batuk bedahak, di muntung andaknya, hatan sembahyang, taguk, batal sembahyang. Bidadari bubar. Bedahak. Batuk bedahak nih, hatan sembahyang dua rakaat, tiga rakaat, bedahak, hatan sembahyang, taguk. Rasa pintol ja. Nah, batal sembahyangnya, batal. Amun puasa, batal puasanya. Jadi kaya apa pang? Kaya apa? Pilihan dua. Pilihan dua, ludahakan ke tangan. Ludahakan ke tangan. Ludahan ke tangan nah, kada najis jua dahak tu. Kada najis ludahan ke tangan nah. Ganggam. Atau pusutakan ke tapih ke dulu nah, ada apa? Baju kah? Kada najis jua, coba kotor tapi kada najis. Atau ludahakan ke kantung baju. Nah, ini gunanya han luar biasa nih. Perancang baju ini luar biasa maulahakan kain, maulahakan kantung baju sebelah kiri. Kanapa kada sebelah kanan? Ini kanan jihat nang mulia. Kanapa kada ke hadapan? Kiblat. Kanapa? Hah? Kanapa kada ke hadapan? Kiblat itu, apalagi imam di muka, ludahan ke muka, amuk imam. Bisa maraju imam. Ludahakan ka kantung baju nah. Jangan ditaguk. Gitu. Jadi ma lam yamtakhit, selama kada mamaus hingus, au yatakhanna, atau selama tidak berdahak, selama tidak berdahak. Selama tidak berdahak. Jadi kalau bedahak, kaya apa? Kaluarakan dahaknya, baik lewat tangan, ludahakan, itu sarah aja lagi, ya apa lagi? Soalnya dipusutan ka muha ha. Kaya apa kah? Amanakan. Diamanakan, ganakan di tangan ni kasa hibak-hibaknya. Karing haja kaina inya saurang. Ini tapusut kena ka tapih, hilang tunggal digitan, karing ai. Paling-paling ini ada cirinya nara bas dahak ni tu, tapas. Cuma najis kada dahak tu, kada najis. Kemudian, wa min dzalik anna shalata fiha al-iqtirab min hadrati rabbil arbab. Jadi jangan ditaguk dahak tu hatan sembahyang. Batal sembahyang. Mun bedahak di muntung, amun nang masih dalam nang kha, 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 kha. Ada kha, kha, tapi kan kha ini masih bagian batin, batin tenggorokan kada apa-apa. Kha, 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 kada apa-apa. Di dalam lagi kada apa-apa. Masih di dalam sini kada apa-apa. Kha, kada apa-apa. Tapi kalau ha, ha di sini sudah ha, ha. Bah, taguk ha. Kaya pintul paman tu pang rasanya. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه. وتكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد رحمة وصلحا وسلاما وبركة يا الله، وبركة يا رحمن، وبركة يا رحيم. Husan berkat kemuliaan Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya Allah, kami dan seluruh para jamaah, para santri Pondok Pesantren Riyadul Muhibbin bermohon kepada-Mu, ya Allah. Curahkanlah segala nikmat keberkahan, rahmat, serta ridho-Mu, ya Allah, kepada guru kami, pengasuh Pondok Pesantren dan Majelis Taklim, Zikir dan Salawat Riyadul Muhibbin. Sehatkanlah, ya Allah, guru kami, ya Allah. Panjangkanlah umurnya. Mudahkanlah segala urusan-urusan beliau, ya Allah. Dan kabulkanlah segala hajat-hajatnya, baik dunia maupun akhirat. Juga kepada para muhibbin, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya Hayyu ya Qayyum ya Fardu ya Witru ya Samad ya Sanad ya man ilaihi mustanad ya man lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma firli ummati Muhammadin. Allahumma arham ummata Muhammadin. Allahumma aslihu ummata Muhammadin. Allahumma jbur ummata Muhammadin. Allahumma afi ummata Muhammadin. Allahumma farij an ummati Muhammadin farjan ajilan ya arhamar rahimin. Allahumma fir lana zunubana wa zunuba abaina wa ummahatina wa masyayikhina wal jamil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman wa syurna bil iman wa adkhilnal jannata ma'al iman. Allahumma sabitna ma'al iman wa akhrijna minad dunya ma'al iman wa qadim lana minal jinni ma'al iman. Allahumma iftah alaina bal khair wa bal barokat wa bal ni'mat wa bal rizki wa bal sehat wa bal kuat wa bal salamat wa bal jannah. Allahumma afina min kulli bala id dunya wa azabil akhirah. Wasrif anna bihaqqi Qur'anil azim wa nabiyyikal karim syarra dunya wa syarral akhirah. Ghafarallahu lana wa lahum birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Rabbana taqabbal minna innaka antas